Genthei le u te tamte akijeh chun deibang a chun school hoi, school pha a chun ana kikai jou pon, chule von jing jong khel ding khat le ni nei bep nei ana kijeh a chun mi lah a chun deibang a chun lunglen tah a chun kana lha ngam pon ahi. Ahinla mi banga lhoh hoi kinei hilou vang a chun lekha sim sang ding hi kana tup lheh in ahi. BA beh college soidom khat na sim chai ding kana tup jeh a chun 1990 kum a chun Shillong Torpi a Saint Edmund College a BA sim ding a chun kana che tan ahi. Koima kihetpi kanei lou jeh a chun kalhun til a chun kathom hao lheh in kalung aleng in inlang kangai mama jing in ahi. College kai pat ni masa a chun koima toh kihelou kahi jeh a chun kiphalam tah le jahtah tah chun kagalut in ahi. College kichai a kaumna in kahin jon in ahile ka college ho pasal ni toh chun kathum uva chun kihou lou beh a chun lampi khat chu kahin jon jang jel uvin kalutnau building jong akibang chen in ka room code kaga kihon got pet uva chun amani jong chun ama ama cheh room code akihon kigot lhon chu kakiveto uvin kakimoh nuisat to tauvin ahi. Chomkhat jouva chun room code hong nailouva chun kahung kisukhom uvin kakihou uvin khat le khat chu kakiheto tauvin ahi. Ajing chu class off kanei jeh uva chun kaloipa Seiboi chun umkhop aum vale kihuilha gomin NESU a ka u te khat koma gacheu hite ti jeh a chun ajing a chun kagache tauvin ahi. Ajing a chun gate kaga sunglut jep uva chun kalungsung a kinunghei in ti tobang khat na chun kahei in kalung atheh ten jeh a chun kaga kinunghei in ahile nungah melhoi tah khat le aloinu ahung kilhon pei kamu a chun amelso angoi hu hiuvin mingou behseh hilou, avom jong hilou, ahivang a mailhaisel chu kavet nom lheh in kading den in kave den tan ahile kaloi teni chun eina dalha tan ahi. Nilhah in kakile uva chun hiche nungah nu chu koi hija, amin ipi hi a, hoilai a kimu kit ding hitam ti chu kagel gel jing tan ahi. Kakoma kaloi teni houlim jong japhalou khop ma chun kaum tan ahile kaloipa Seiboi chun eihin sih king dot in, Lal, ajo a pat na kavet vet jing nahi in, ipi ham khat thu tah in nagel le, ipi thu hitam, nalungkham na um ham tin eihin dong tai. Mi kipalam se le jahcha se kahi jeh a chun, Bai, ima aum hih e, mo a kamo kingaito hibouve katipeh tan ahi. Ajing a chun college a ding a chun kache phei uvin compound kaga lut uva chun kaginchat lou beh a chun hiche nungah nu jong chu Saint Edmund College student khat ana hi in, kakipah dan dan chu khohetna ana hitapon kading den kit in amanu chu kave den tan ahile kaloi teni chun sot thimpi chu eive den lhon in, chuin Thangboi in jong hiche nu khu ham tia eihin doh le seiding helou man a chun kame chop jing tan, chuin classroom kajon tauvin ahi. Nilhah in kalhun un loi teni toh kei room a chun katoukhom tauvin amani ahoulim kit in kei chu ajeh apol bei a chun kame me jing tan ahile kaloipa Thangboi chun, Bai, adihlou khat aum tabouve, ole imo hel jing diu ham ahin ti chu mi jahcha se kahi jeh a chun kanui vang a chun kamai jouse chu asan leu tan. Kaloi teni kisan kave ngam tapon, chuin kaloipa Seiboi chun eihethem in Thangboi jah a chun, kihettopi masat ngailou ding ham o, lai hin sem tang o, ahin tin, chuti chun kakitot paipai uvin kanui khom tauvin ahi. Hiti chun phat le nikho ahung chal in, chutia college kahung che che sung uva chun kahetlou kah a chun kaloi teni chun hiche nungah nu chu ana boipi lhon hiti dan ahi in, nikho phabep jou nung a chun nikhat kaloi teni chun college canteen a neh thei ganeh ding achuti som jing lhon tan, hijeh a chun canteen a chun kagatou uvin neh thei kaneh laitah uva chun kaloipa Thangboi chun, Lam, hilanga hung lhun o, neh thei nekhom u hite, ahin tin, ken jong koi akou ham tia kaga vet tou le kase lunglai a chamjing nu chu ana hitan. Kei jong kakingdot jingin, kaneh thei neh chu kathel leu tan ahi. Kaloi teni chun kaumchan chu ave in, ago a chun einuisat lhon tan ahile, ka nervous na chu asang cheh cheh tan ahi. Ahiche na kah a nungah nu kamasang chetna touna a ahung tou kit in aman la hephalou, akei la umji kihe talou. Ahivanga kalungsung kipa dan chu sei a sei jou ahipoi. Masala ga kihap be tadi le Bollywood film khat na Main Hoon Na a Shah Rukh Khan in Sushmita Sen amu poupou le achama background music hung kilha ji chu kabah jing dan ahi. Kaloi teni chun Lalam le aloinu toh chun eikihettosah uvin, kakihoulim lim uvin phatah a chun kahung kihedoh pan tauvin, kahung kigop pan tauvin ahi. Ahinla, kakigop lhon vang a chun kagenthei, kahahsat u kakihet jeh uva chun kakiphalam in, sottah kana hel ngam pon ahi. Chutia kahel ngam mong mong lou phat na chun kaloi teni Lalam koma chun ache lhon in, kei a dinga chun ana hel lhon tan ahi. Ginchat lou beh a chun Lalam jong chun lungset eina chan dan ahi. Nikhat kaloi teni chun keini kimuto na ding plan ahin gong lhon tan, kakimuto lhon tan hinla, kajachat jeh a chun deibang a chun ima kana sei ngam pon ahi. Kadongman a chun, Lam, nang hi kangai ji chu o, nangin la neihet phah peh lou, kati le mailhai sel a chun eihin ven. He U Lal, ihung kipolkhom lhon sunga kangailouna chan dinmun ipi namudoh em, tia eihin doh chu answer kahet lei phat na chun kakipah behseh in, nuithei mo hel a chun kaumdoh tan ahi. Hiti chun kahung kihoulim lim lhon tan ahile kalungset pen nu chun, He U Lal, kei vang broken family a hung khanglen kahin, mi u nu ma kahile ka insung kin kapum vet jin kagenthei lheh jingin, kakipana alhom joh e, ahinla nang toh ikihetna pat neilungset dan, neingailut dan kamu in kahinkho hi kipanan akidodoh doh jing e, ahin tin. Alhi ahung lungdoh kamu a chun kalungsetna kibe cheh cheh jingin kangaina jong asang cheh cheh jing tan ahi. Chuti chun college kai sung sese a chun kakingaina hun le kakilungsetna hun chu asang deu deuvin, nikhat mel mu lou jong hahsa kisa lheh tan. College lhuna ama toh kipah tah a nuikhom a houlim khom ding bou chu kaboipi pen chu ana hitan ahi. Genthei kahi jeh chun sum le pai a vang kakithopi jou ji pon ahinla, ahahsat agentheina asei ji chu kana ngaipeh jin, kana lhamon ji jin ahi. Hiti chun phat ahung che che in ahile hetman louva chun BA final year kahung lut tauvin, exam chai ding kon cha a chun kidang tah chun nikhat hi Phanngoi Park a kimuto dinga chun eihin kou tan ahi. Kei jong kanei chasun, kavon lah a ahoidom pen kanei T-shirt akang toh jeans khat kakichen in kipah tah a chun, he Lam toh kimuto ding katin kinalsah tah a chun kache phei tan ahi. Phanngoi Park kaga lhun a chun, he Lam chu thingphung noi khat a ana din chu kamu in ken jong kipah tah a chun kaga nailut in ahile, hiche ni amelso chu nidang abang tapon, lunggim thim tah a chun ana um tan ahi. Ken jong, Lam, ipi lunggimna nanei ham, tia kadoh le eihin ven, He U Lal, nakoma seinom khat kanei e, ahin ti tai. Ken jong, nalunggimna chu seitang, kei kaum him e, katin. Chuin aman jong, He U Lal, BA exam kichai chai le kicheng ta hite ong, ahin ti tan ahi. Hiche pettah a chun adonbut ji kahe tapon ahi, ajeh chu genthei le hahsatnan eibom in chule kei lekha simna ding jeh a kanu le kapa kichol man louva na atoh lhon jouse kageldoh tan ahile, adonbut ji hahsa kasa lheh tan ahi. Chuin ken jong kakiphalam tah a chun, Lam, ikichen ding chu ken jong kadei lheh e, kalungset in kangai in, kaji dingin jong kadei lheh jinge, ahinla neilou genthei te akihi jeh in, kakipui a nagenthei ding kagel le kavou jang ana masai. Ipi hile, graduate kichai jou teng, natohna muna ding hin ngaito phot ta ding kating, kamumu le kicheng nahite ong katile, amitlhi ahung potnin, akinuh jahjah jing tan ahi. A insung boina ijakai chu kahethem nai ahinla, agentheina chungchona kei ima helou khat toh akichen a, thinglhang a agenthei be ding chu kagel le, kapohnat behseh jeh a chu BA chai a jinei di chu kada ahi. Chutia alhi vachut chutna akah jouva chun, He U Lal, kalungset kangailut jeh a genthei thoh ding hihen, ipi ding hijongle kigosa dima ana um kahin, ahinla kaginchat lou beh nasei ahitah jeh in tuni ikimuto hi achaina hitahen, tin ahin seiyin eidalha tan. Iti kakham a kakham kigot vang a chun kakham jou tapon, eidalha paipai tan ahi. Hiche ni chu ahi, khenkon, kilungset, anat dan kahetdoh masat pen ni. Kum thum jen kakingaina hun chu kagenthei jeh a, kichen ding kana ngap lel khah jeh a, kakikhen lo hun tan avel a, kimutopi ding kagot vangin kakimupi thei tapon ahi. Exam chai kon tah a genthei puldouva hinkho kimang chu tuni geiyin kasumil jou hih helin ahi. Kalekhasim kaboipi ding ham, kalungset pennu kaboipi ding ham kalung akah lahlah jingin ahi. Ahinla insung mi kinepina lentah akichan jeh a chun kihambol tah chun kalekhasim joh chu kana boipi tan ahi. Exam kichai a chun aloinu koma chun kachen, la lam kakimupi nome, phat neihin gonpeh in kagati le aloinu chun, He U Lal, exam kichai chai in Manipur lang ajon tai, avel a namu kit ding vang katahsan tapoi, ajeh chu jinei dinga pot ahitai, eitipeh chu kamitkho athim jingin, kakhop in kalhuh in, tolah kachoh in, ima seithei lou khop hel a chun kaumin, kamitlhi ahung puldoh jing tan ahi. Agolnu chun lungnom mo tah chun eiven, He U Lal, lhasetnan sang hih in, ama boina jong nahetthempeh ding katahsan e, ipi hile Pathen janggop lou nahi mai hun hitalou ding ham, ahin tin hichun ken jong kalhi kakithih in kadingdoh in, kaumna lam kajon tan ahi. Hiche jouva chun ama puldounan hinkho sottah kana mangin, kamel geiya kidodoh theilou khop ma chun sottah hinkho kana mangin ahi. Ahinla phat chomkhat jouvin lekhasim kahin chai tan ahile, Pathen lungsetna jalin government natohna neokhat kahin kimun, ken jong hinkho a eilungset ding khat kakimun kajinei tan ahi. Hiche kathusim hi aman ana simdoh, ana ngaidoh tei ding kakinemin, aman ana het dia kadei chu ahile, kana lungset in kana ngai lheh e, phat chomkhat beh neina ngah nom le chun, nang ngai lunghel puldou kum tamtah ana thoh ponge, ahinla achesa chu achesa ahitai. Nakeng neina a hamjang phan lang, kalungset, kangailut lheh vanga neitepna kana suhbulhit peh lou chu, hiche thusima kona neina hetthem ding kakineme. Thusim akichai tai.